7-7. Hatod sa Indo, kan radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Martes. Petsa 2 kan Marso 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, bilang kan mga COVID-19 recovery sa Kabikolan, nasa 4,113 na. Mga pasaway sa Legazpi Boulevard ay kayang masitar kan mga pulis. COMELEC padagos ang pangapudan sa mga kwalipikadong botante na magparestro na. Mga recipientes kan tupad program, sobra ang pasalamat. Sa lado nasyonal, 1.7 milyones na health workers ang puntiryang mabakunahan. Magiging mainit asin maalingahot na ang panahon sa kapalibutan. Amyenda sa Konstitusyon daiman ay dalion. Kaso ning COVID-19, posibleng maglangkaw pa. Sa ibang nasyon, prinsipe kan Britanya na ospital dalan sa kamugtakan kan puso. Sa lado ning sports, rain or shine, may bagong head coach. Detalles kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Nakarestro nin 1,118 kataong o personang narahay sa COVID-19 poon kaninero sa na nagdara sa total na recovery na 4,133 poon kan ideklarar ang pandemya kan Marso 2020 sa datos kan DOH Center for Health Development sa Kabikolan na kan Enero ngunya na taon nagkaiguan nin 587 recoveries asin 531 naman kan Pebrero. Inibase man sa mga report na naisimitir kan mga banwaan, syudad, asin hospital sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit. Ang Camarines Sur, ang nanganganot na may dakol na recovery na may 996, sunod ang Naga City, 702, Masbate, 573, Sorsogon, 567, Albay, 528, Legazpi City, 448, Catanduanes, 168, asin Camarines Norte, 150. Ang Camarines Sur man, ang may pinakadakol na konfirmadong kaso na nasa 1,242, asin 185 ang active cases. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Aminado ang Legazpi City PNP na dainin na kayang masitar asin maalaw ang kadakol ng mga tao, lalo na ang mga may kaibang aki asin minor de edad na nagpapasyal sa Legazpi Boulevard, lalo na kung Sabado asin Domingo, maski nga ni bawal pa ang mga ini dahil sa pinapasunod na minimum health protocols darakan COVID-19. Ina nangyayari dahil ang taduwaman sa ng pulis ang nakadestino sa lugar para sitaron asin alawon ang mga magurang na may mga kaibang aki para magpaparos-paros asin maglabto man lamang sa tubig dagat. Inaako kan mga nakadestinong pulis na talagang dainin da kaya kun kaya
kay puhan nindugang na fuwersa para masiguro na dainin mga magurang na may mga darang aki sa Boulevard asin magkarigos sa kadagatan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Downey. Bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downey. Nangapurong giraray si COMELEC Provincial Election Supervisor, Abogada Aurea Bunao sa mga kwalipikadong butantes kan Albay na magparestro na tulos sa opisina kan COMELEC sa sendang na sasakupan na lugar tanganing makaboto sa masunod na eleksyon sa 2022. Inensayang pahayag matapos mga naturan na nasa 90,000 pang mga botante na deactivated matapos ang nagkaparang beses na daisinda na kaboto kan mga nakaaging eleksyon kung kaya kinakaipuan na ma-activate girare ang sendang rehistrasyon para sa 2022 election. Idinugang pa ni Bunao na bukas man ang opisina kan COMELEC para sa mga maparestro poon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon tanganing maakomodar ang mga maparehistro. Sobrang kaugmahan kan mga recipientes kan tupad program kan Department of Labor and Employment sa esfuerzos ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo dahil antaan mga ini nakaresibin in cash assistance dahil sa indang nagkapirang aldaw na trabaho siring sa paglinig sa kapalibutan, pagtanom asin iba pa. Kanakaaging aldaw, nagkaigwanin payout sa mga beneficiaryos kan siring na programa kung saan ang sainang nako ang kantidad, makakatabang naman para sa saindang araw-aldaw na pangangaipo sa tahaw ka nagpapadagos na pandemya. Sa ibong dalado, pinasalamatan maninda si Cabredo dahilan sa lakdang kaini na sinamatabangan sa saindang pangangaipo. Mientras tanto, dapat maging simbolo asin pangarugan ang mga barangay officials sa Legazpi City sa pag-implementar kan Barangay Drug Clearing Operation. Ipiniliwanag ni City Anti-Drug Abuse Council o CADAC Head Dick Fontanilla na kaipuan ang tabang asin partisipasyon kan mga opisyalis kan barangay ngunya na pandemya dahil haros sunod-sunod ang mga bypass operation sa kapalibutan. Idinugang pamanya na kung ang lambang opisyal kan 70 barangay sa Legazpi magpartisipar padagos na marealisar ang kamautan kan gobyerno lokal na maging drug-free ang Legazpi. 317 mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P sa probinsya ni Camarines Norte ang natawan in onra dahil sa sinda nakapagtapos na sa indang programa. Ang pugay tagumpay kan DSWD pigigibot ang aning matawan in pagmidbid ang mga benepisyaryo kan 4Ps na nahilingan ng positibong pagbabago asin pag-asenso sa indang buhay sa tabang kan LGU asin iba pang ahensya. Mientras sa dakula man ang pasalamat kan 72 na miyembros kan 4Ps sa Kapalonga, 73 sa Vinsons, 28 sa Panganiban, 38 sa Talisay, 43 sa Paracale, 46 sa Basud, asin 17 sa San Vicente kan Camarines Norte. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kaning. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato ka Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. DZGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles yan barata sa lado nasyonal. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na may total na 117,000 na doses ni Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine alis sa COVAX facility ang posibleng mag-abot sa nasyon sa second quarter kan taon. Sa sinabi na ang supply kan Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine babayadan kan gobyerno mao diyan
na maabot sa nasyon alagad ini maabot ngunya na taon. Idinugang pa ni Galvez na ini dalanta da ipang supply. Sinabi niya na ang kawaran pa nin indemnification law o anlay na mataon ng kabayadan o kompensasyon sa mga personang magkakaigwa ng seryosong side effect halin sa bakuna kung kaya na-atraso mo ng pag-abot kan Pfizer COVID-19 vaccine sa nasyon. Laumanan mainit asin maalingahot na panahon sa nasyon, ngunyan asin sa mga masunod na aldaw. Sigun sa pag-asa, nagluya na ang northeast monsoon o amihan na nagdadaranin makusog asin malipot na paros. Matan makakamati pa man giraray ang Metro Manila asin nagkapirang parte ng nasyon nin mapanganuro na kalangit nun sagkod sa warak-warak na pag-uran dahil sa easterlies asin localized thunderstorms na namamatayan sa nasyon. Dayman ninahiling na maraot na panahon ang pag-asa na posibleng mabilog sa laog nin 7 aldaw. Mientras tanto, puntiryang bakunahan ang maabot sa 1.7 milyones na mga health workers kontra sa COVID-19 ngunya na bulan. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na ang pangako sa inda ng ngunya na bulan tatapuson na mabakunahan ang gabos ng mga health workers sa enterong nasyon. Sa sinabi na ang gusto sa inda ni Presidente o tugon sa inda ni Presidente Rodrigo Duterte na magtutok sa sarosa ng lugar kundi dapat nin mawalat. Idinugang pa ni Galvez na magkakaigwaman nin equitable distribution nin mga bakuna bako siya na sa Metro Manila. Puminakol na sa 578,381 ang totalmenteng bilang kan COVID-19 sa nasyon. Ini matapos na makapagrehistro ang Department of Health ni dagdag na 2,037 panibagong kaso kung sa 31,708 naman ang active cases. Mantang 86 man na nadagdag sa bilang kan mga narahay sa helang kaya subinakat na sa 534,351 ang total recoveries. Mantang 4 man ang karagdagan na bilang kan mga nagadan sa virus kaya nasa 12,322 na ang death toll kan coronavirus sa nasyon. Nagsumiter naman ang sarupang China COVID-19 manufacturer ng emergency use application sa Food and Drug Administration. Kasabay kan legal na pagbabakuna ng COVID-19 Sinovac vaccine kan China sa Pilipinas. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na nagsumiter na ng EUA ang Sinopharm sa nasyon. Ang EUA ang pagtugot kan gobyerno kan Pilipinas sa paggamit ng bakuna sa nasyon. Enot ng natawan kan FDA ng EUA ang Pfizer, AstraZeneca, asin Sinovac. Enot kani, sinabi niya na mas gusto ni Presidente Rodrigo Duterte na ini matudukan nin bakuna halos sa Sinopharm asin bako sa Sinovac. Tigakargulong 30 bilyon pesos ang nawawarang income ka nasyon dahil sa cigarette smuggling. Sigun kay Albay 2nd District Representative Joey Salceda, Chairman kan Ways and Means Committee kan Kamara de Representantes, na bilyon pesos na nawawara kada taon dahil sa illegal na paglaog sa nasyon kan nasabing produkto. Dagdag pa ni Salceda na nagkapera sa pwedeng rason kan eco-zone sa illegal trade kaini dahil kan turos na lay sa anuman na polisiya. Dahilan kaini nangapod si Salceda sa nagkaperang ahensya ng gobyerno arog kan Bureau of Internal Revenue, Bureau of Customs sa Sinibapa para lapagon asin panimbagon ang mga nasa likod kaini. Bareta hali sa ibang nasyon, ibinalyo na sa ibang hospital si Prince Philip kan Britanya para sa pagpapabulong kan sa iyang infection asin obserbasyon sa kondisyon kan sa iyang puso. Sigun sa Buckingham Palace, dinara ini sa St. Bartolome Hospital. Enot na na-confine ang 99 anyos na duke kan Edinburgh na si King Edward VII o sa King Edward VII Hospital kan Pebrero 17. Matapos magraot ang salud kaini, nagtinir siya sa King Edward Hospital nin 14 dias asin 13 banggi na pinakaloy kaining pagka-hospital. Si Prince Philip na isiselebrar ani ka 100 anyos sa Hunyo, nag-atras sa pampublikong buhay kan 2017 asin nagkaparang beses ng dinara sa hospital.
Barata sa lado rin sports. Si Chris Gavina na ang bagong head coach kan Rain or Shine Lasto Painters bilang kasalida ni Kaloy Garcia. Dayman ni pinalawas na rason kung naglusad sa pwesto si Garcia kung saan haros 20 taon man siya sa Elasto Painters bilang assistant coach. Sa ibong nalado, si Garcia mantinido man giraray bilang active consultant asin pamayokan basketball operations. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Siring kan mga Pinoy, nagtutubod ang mga Hapones na nakakapagtaonin halabang buhay ang halabang noodles. Kaya ang sarong sikat na instant noodle brand duman nagluwas ka nakaaging Lunar New Year nin instant noodle o suba na may noodles na may labang 3 pie o katumbas nin 36 pulgada. Apera sa halabang noodles, may halaba man ining pangaran na Donebi Tempura Suba Istumo Yuri Nagay Sudyukigan Suba na ang gustong sabihon Doni Tempura Suba na masalaba sa nakatuodan para mabiyayaan nin halabang buhay. Sigun sa kompanya na nagluwas ng produkto, inilansar ninda ini dahil nakaugalian na kan mga Hapones na magkakan nin suba kada New Year dahil nagtataon ng simbolo ni halabig na noodles kini ni halabang buhay. Naisipan ninda na mas magayon kung pwede pang kaunon sa pang-oral daw sa mas madaling paagi asin baratong kantidad. Nagkangkatadad ang instant suba nin 193 yen sana. Pinunan ining ipabakal sa merkado kanakaaging Pebrero 8 ngunyan na taon. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Non-showbiz, ang bagong boyfriend ni Angelica Panganiban, si Greg Homan, ang tagsadirikan kumpanyang nagigibo, nagdidisenyo asin nagpapabakal in watercraft sa Subic. Opisyal na sindang mag-ilusyon kan Enero 1 alagad kan Pebrero 5 pa sana ipinagpublikar ang sa inang relasyon. Sinabi ni Panganiban na pinorsir siya ni Homan tanganing mapasimbag siya. Hindi nagdagpaman niya na nasasabutan ni Greg ang siyang trabaho bilang artista kung kaya pinapabayaan sa na siya kung ano ang gusto niya. Bareta salado ng saludo maganda sa Newsbase si Mar de la Marcamen. Ang pag-aerobic exercise na pigapod man na cardio, iyon sa raw sa the best na pwedeng ibuon sa isang persona para sa sayang mental as in physical health. Inimpahayag ang mga health experts sa kinaban. Sa indang sinabi, na epektibo ini sa pagbawas ng taba sa tulak na peligrosong taba na nabibilog sa palibot ng mga organs. Idinagdag pa na reduced belly fat dapat magresulta sa major improvements kan metabolic health. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardila Daingiba. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan no Martes Petsados kan Marso 2021. Sa pangarag kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, John Napoles Salado Technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako mo po si Winteral tamang sasabing mabalas kan sinong pagantabay. Happy birthday kay Ma, ang samuyang ina in heaven. Happy 25th wedding anniversary, Mr. and Mrs. Erwin and Dea Sabas. Happy birthday. Ay, happy anniversary. Sa indong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.